So this morning, we are going to focus on palliative care, but more particularly on quality of care and measuring quality. I will use palliative care as examples and bring some of our experiences from Canada, some of our experiences from nursing in palliative care. ท่าน Professor ดร. มาร์กาเร็ตนะคะก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาบรรยายในวันนี้ค่ะท่านก็บอกว่าเช้าวันนี้นะคะช่วงนี้เราก็จะพูดกันเรื่อง Palliative Care ในประเทศแคนาดานะคะโดยจะโฟกัสไปที่นะคะคุณภาพของ Palliative Care และวิธีการที่จะวัดนะคะผลลัพธ์ของ Palliative Care ค่ะ I'm going to use 3 key projects to illustrate some of my ideas.I could talk for many hours, but we don't have the time this morning. But I would like to start by saying, greetings from Canada. I am a long way from home. It took 13 hours to go to Beijing, and then 5 more hours to come here. But I was very happy because it was 0 in Toronto when I left, and there was all kinds of snow on the ground.ท่านก็บอกว่านะคะท่านเดินทางมาจากแคนาดาโตรอนโตนะคะเดินทางผ่านปักกิ่งนะคะแล้วก็มาที่ประเทศไทยนะคะท่านก็มีความสุขมากที่ได้มาที่นี่และอีกอย่างหนึ่งที่นู่นหนาวมาก0 องศานะคะมาที่นี่อบอุ่นค่ะ So you can see some parts of Canada. We are a land of contrasts, a land of differences. On the east coast, on the left-hand side of your screen,We are farming and fishing, lots of water and low economics. In the middle, we are flat prairie, and in the north, no people. Lots and lots of barren tundra. And in the west, lots of mountains and oil. And because we have oil, there is more economic, more money.More prosperity on the west side. ท่านก็อธิบายถึงภูมิประเทศนะคะของประเทศแคนาดาค่ะซึ่งมีความหลากหลายมากเลยนะคะบางพื้นที่นี่ก็เป็นที่ราบบางพื้นที่ก็หนาวมากนะคะไม่มีคนอาศัยอยู่บางพื้นที่ก็เป็นแหล่งน้ำมันนะคะบางพื้นที่ก็เป็นชายฝั่งทะเลค่ะมีความหลากหลายของลักษณะภูมิประเทศค่ะ Canada is a very large country.We have about 10 million square kilometers, 35 million people. That may not seem very much to you, but that is our population. And most people live where the yellow is on the map, within 280 miles of the United States border. So everyone's at the lower part of the country, very few people up at the top.ค่ะท่านก็บอกว่าแคนาดามีประชากร35ล้านคนนะคะก็จะอยู่ที่พื้นที่เหลืองๆที่เห็นในแผนที่ค่ะนะคะโอเค That means 82% are living in cities. They're living in large cities. And it means difficulty or challenges in giving palliative care and giving health care to those who live in the rural or in outside the cities.ส่วนใหญ่แล้ว 82% นะคะประชาชนอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะซึ่งทำให้ระบบการดูแล Palliative Care ที่จะให้นั้นเนี่ยแตกต่างจากการให้ Palliative Care ในเมืองเล็กๆค่ะ The Canadian population is what I call a mosaic. It's made up of all kinds of different cultures. And the cultures come and live in their own communities, keep their own language,keep their own spirituality, keep their families, and that also means palliative care is different sometimes in the different communities. ประชากรแคนาดาเป็นประชากรที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติและวัฒนธรรมค่ะเลยทำให้การดูแล Palliative Care ของเราเนี่ยก็บางครั้งก็ต้องตามหลากหลายตามวัฒนธรรมของประชากรของเขาค่ะPalliative care in Canada has a rich heritage. We had one of the world leaders, Dr. Balfour Mount, who is a Canadian. He was a urology surgeon,
and studied with Cicely Saunders in the United Kingdom, in England. And when he came back to Canada, he said, I cannot call what we're going to do hospice care, the label that was used in UK, because in French, it means something bad. So I'm going to call it palliative care. We call him the father of palliative care. He used that word to mean to care, to comfort, to cloak. So like a shawl, you draw it around and cloak the person. ค่ะ Palliative Care เป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่นะคะท่านบอกว่านะคะมีผู้นำคนหนึ่งของโลกนะคะในเรื่อง Palliative Care คือนายแพทย์ดร. บาลฟอร์เมาส์นะคะเป็นศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะท่านได้ไปเรียนที่ Cicely Saunders Institute ที่ประเทศอังกฤษนะคะท่านก็ได้รู้จักระบบ Hospice Care นะคะแต่เมื่อท่านกลับมาเรียนจบแล้วกลับมาที่ประเทศแคนาดาท่านคิดว่าคำว่า Hospice Care เนี่ยมันยากนะคะในการแปลในการนำมาใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยค่ะของเขาอะนะคะแปลแล้วมันยากท่านก็เลยกำหนดคำว่า Palliative Care นะคะสำหรับการดูแลให้ความเอื้ออาทรให้ความอบอุ่นกับคนไข้ของเขาเหมือนกับมีผ้าคลุมไหล่ the shawl to cover your body นะคะค่ะIn Canada, just like in other parts of the world, in the mid-1970s, we had lots of problems. People were suffering when they approached the end of their life. There was poor pain control, very little dignity. People were pushed aside because they were dying, and people thought, there's nothing we can do. There was a conspiracy of silence. Nobody talked about death. Nobody talked about dying. And the nurses, the doctors felt helpless. What can I do? How can I help? There was almost no training whatsoever around the world in palliative care. ในระยะเริ่มแรกของระบบ Palliative Care ที่ประเทศแคนาดาช่วงกลางปีคศ. 1970นะคะคนไข้ที่อยู่ในระยะสุดท้ายนั้นได้รับการจัดการเรื่องความเจ็บปวดที่ไม่ดีค่ะนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการเคารพสิทธิ์เท่าที่ควรจะเป็นนะคะแล้วเขาก็นะคะในสังคมของเขาในยุคนั้นนะคะก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงภาวะใกล้ตายและเรื่องความตายค่ะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพก็รู้สึกว่าไร้ค่าที่ไม่รู้จะช่วยคนไข้อย่างไรนะคะและด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเกือบจะไม่มีการเทรนนิ่งคอร์สนะคะหรือการอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพนะคะในเรื่องและผู้ดูแลนะคะเกี่ยวกับเรื่องการให้การดูแลผู้ป่วยในภาวะใกล้ตายค่ะ But since 1970s, there has been significant progress. It has gone at different rates in different countries. The interest is growing all the time. Within various countries, palliative care is being seen as important. It's being acknowledged as a specialty, and that's very important if you want policy change, to have that acknowledgement that palliative care is important and a specialty. A hallmark or a critical success factor for a healthcare system that is high performing or good quality means they have good access to palliative care. They have programs, they have training, and a good system gives good access, easy access to palliative care. It is seen as a standard and a human right. So the society is seen as doing good things if it provides good access to palliative care. ค่ะในปี 1970 นั้นประเทศต่างๆในโลกนี้ก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่อง Palliative Care นะคะมีการยอมรับกันว่า Palliative Care เป็นการดูแลเฉพาะทางนะคะและก็เขาก็คำนึงถึงเรื่องการเข้าถึงบริการ Palliative Care ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ต้องมี Good Assessment นะคะมี Good Access มีระบบการดูแล Palliative Care ที่ดีค่ะเขาก็จะเห็นว่านะคะการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพนั้นให้ดูจากนะคะHigh Good Quality System นะคะก็ระบบ Palliative Care ที่เป็นระบบดีนะคะค่ะการเข้าถึงบริการนั้นนะคะก็ต้องคำนึงถึงสิทธิผู้ป่วยแล้วก็เกี่ยวกับระเบียบกฎของสาธารณสุข
ประเด็นพวกนี้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของการดูแลผู้ป่วย palliative care ค่ะ Some of the biggest progress we have made in Canada, these are examples. We have money from the government for research, 16.5 million. The exchange is 25 baht for 1 Canadian dollar. We have medical schools, 11 out of 17, that offer specialty training for doctors. We have government that approves insurance and benefits for the family members if they have to stop work and care for their loved one. We have very readily available opioids. We're one of the largest consumers of opioids, morphine, in the world. And we have a strategy across the country that pays for home care, including equipment and medicines, and a multidisciplinary team approach. ท่านบอกว่านะคะตัวอย่างหนึ่งของการเกิดความก้าวหน้าขึ้น progress ขึ้นในประเทศแคนาดานะคะก็คือว่ามีเงินค่ะเงินที่ทำให้เกิดเงินทุนวิจัยนะคะเงินที่จะมาใช้ในการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง palliative care นะคะ 16.5 ล้านแคนาเดียนดอลลาร์นะคะจากนั้นนะคะเขาก็พบว่านะคะตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่เห็นว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในเรื่อง palliative care ในประเทศแคนาดาก็คือนะคะมีโรงเรียนแพทย์11โรงเรียนนะคะในบรรดา17โรงเรียนนั้นนะคะมีหลักสูตรเฉพาะทางให้กับแพทย์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง palliative care ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือรัฐบาลนะคะได้นะคะมีประกันนะคะเกี่ยวกับการดูแล palliative care ผู้ป่วยนะคะมีระบบประกันสุขภาพนะคะแล้วก็มี benefit นะคะมีมอบเงินให้กับผู้ดูแลนะคะให้เป็นเวลา6สัปดาห์สำหรับผู้ดูแลของเขาด้วยนะคะที่บ้านนะคะและมีจัดหาโอปิออยด์นะคะมอร์ฟีนต่างๆให้พร้อมใช้นะคะและกลยุทธ์ของประเทศแคนาดาซึ่งเกิดขึ้นทั่วประเทศยุทธศาสตร์ที่เขาใช้ก็คือนะคะเขามีกองทุนนะคะสำหรับสนับสนุนให้เกิดโฮมแคร์การดูแลที่บ้านนะคะให้มีจัดสรรให้มีอุปกรณ์ในการใช้การดูแลผู้ป่วย palliative care ที่บ้านและการมีทีม approach โดยสหสาขาวิชาชีพในการไปเยี่ยมผู้ป่วย palliative care ที่บ้านค่ะ But we still have big problems and big challenges. When I look at the number of people who are going to be dying, they will almost double in the next 20 years. And for every person who dies, it influences 5 other, on average, family members. So that's 2 million family members and 425,000 people every year who could benefit from palliative care. ท่านก็บอกว่านะคะแต่นะคะแคนาดาก็ยังเกิดปัญหายิ่งใหญ่นะคะมีความท้าทายเกิดขึ้นก็คือว่านะคะความต้องการในเรื่อง palliative care นั้นเพิ่มขึ้นค่ะเนื่องจากว่ามีคนตายมากขึ้นในแต่ละปีค่ะก็นับในปี 2026 ก็เพิ่มขึ้น 40% นะคะและก็คาดว่าในปี 2036 ก็จะมีหน่วย10 100 425,000 คนก็จะตายในแต่ละปีค่ะโอเคSo when I talk with my colleagues and I say, why can't we give palliative care to everyone who needs it? What's holding us back? What are the barriers? First of all, awareness. The public doesn't really understand palliative care. Some healthcare professionals don't understand palliative care. Access right now is only about 30% of the people who would need it. And palliative care is not integrated. It's not part of the daily practice of everyone who could benefit. Palliative care could benefit people not just with cancer, but with heart disease, with diabetes, with anyone who is getting older. They could benefit from good symptom management, good communication. Finally, we have trouble because our healthcare professionals don't have the education they need. ค่ะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ก็คือว่านะคะ
ประชาชนนะคะส่วนน้อยนะคะที่มีความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องบริการ Palliative Care และการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะและนะคะมีเพียง 30% ของผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะใกล้ตายเท่านั้นนะคะที่เข้าถึงบริการ Palliative End of Life Care ค่ะและนะคะในชีวิตประจำวันของการดูแลผู้ป่วยนั้นนะคะพบว่าไม่ได้เอา Palliative Care เข้าไปผสมผสานในการดูแลผู้ป่วยโรคต่างๆนะคะเช่นในผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยโรคหัวใจเป็นต้นนะคะและนะคะการให้ความรู้เกี่ยวกับให้ความรู้แก่ caregiver นั้นก็ยังมีเป็นปัญหาอยู่ค่ะโอเคค่ะ During my last week in Thailand, I learned that maybe some of these challenges are ones you share as well. That you have some of the same challenges that we do in Canada. Yes. So I'm going to talk about 3 initiatives, 3 projects that we are starting across the country to try to fix these challenges. ท่านก็บอกว่านะคะท่านก็ได้พยายามนะคะจะต่อไปนี้ท่านก็จะพูดถึงนะคะโปรเจกต์ที่เริ่มสตาร์ทระบบ Palliative Care ในแคนาดานะคะมี3โปรเจกต์ด้วยกันค่ะ So we have organized what we call a blueprint. It's a plan for the country, and there will be 4 priorities: ensuring people have access, providing more support for family members and caregivers, encouraging Canadians to talk about and plan for end of life. Sometimes right now people don't want to talk about death and dying. They don't want to talk what's important to them for the end of their life. And finally, we want to improve quality and consistency in hospice palliative care and increase the 30% and make it 100%. So people who could benefit from palliative care have access to the service. แผนการสำหรับประเทศแคนาดาในเรื่องระบบ Palliative Care หรือ Blueprint ของเขานะคะเขาก็บอกว่าเขาโฟกัสบน4ประเด็น4เรื่องสำคัญหลักๆนะคะก็คือข้อแรกก็คือว่านะคะต้องทำให้มั่นใจว่านะคะชาวแคนาดาทุกคนได้เข้าถึงบริการการดูแลแบบ Palliative Care ที่มีคุณภาพนะคะทั้งเรื่อง Palliative Care และ End of Life Care ค่ะข้อที่2ก็คือต้องให้ความช่วยเหลือที่มากยิ่งขึ้นให้กับ caregiver สมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยนะคะข้อที่3ก็คือต้องส่งเสริมให้ชาวแคนาดามีการพูดคุยกันวางแผนกันเกี่ยวกับเรื่องระยะสุดท้ายของชีวิตของเขาค่ะขั้นตอนที่4ก็คือว่าเราจะทำยังไงที่จะต้องปรับปรุงคุณภาพและจัดให้มีการดูแล Palliative End of Life Care ในประเทศแคนาดานะคะให้มีคุณภาพและมีความสม่ำเสมอทำให้ประชาชนแคนาดาสามารถเข้าถึงบริการได้ 100% ไม่ใช่แค่ 30% ค่ะ So one of the first things we did was pull together 30 agencies or organizations who are all concerned about palliative and end-of-life care. We formed a collaboration or a partnership, and that makes us stronger when we go to the government to say, this is what is needed. The list of things here are all the initiatives or all the projects, but I'm only going to talk about 3. If you want more details about the others, or you want more details even about the ones I'm going to talk about, you can go to the Canadian Hospice Palliative Care Association website, which is www.chpca.ca, and they have all of the information there. ท่านก็บอกว่านะคะโครงการแรกเริ่มเลยนะคะของระบบการวางระบบ Palliative Care ของประเทศแคนาดาก็คือโครงการแรกก็คือการรวมพลังกันนะคะระหว่างนะคะ Canadian Hospice Palliative Care Association สมาคม Palliative Care ของประเทศแคนาดานะคะและเอเจนซี่30หน่วยงานนะคะ30องค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมารวมตัวกันนะคะสร้างมาตรฐานการดูแลผู้ป่วย Palliative Care Framework ต่างๆนะคะของ Palliative Care และ Gold Standard สำหรับ Home Palliative Care ก็คือมาตรฐานหลักมาตรฐานที่เป็นทองเลยนะคะที่ว่าจำเป็นต้องเป็นเช่นนี้ถึงจะเรียกว่า High Excellent Service นะคะแล้วก็มี Blueprint นะคะร่างดับเขียวพิมพ์เขียวนะคะหรือว่าแผนงานของการดำเนินงาน Palliative Care และ End of Life Care นะคะเขาก็บอกว่านะคะ
เนื้อหาเหล่านี้โดย in detail นะคะ you can access to website ของ Canadian Hospice Palliative Care Association www.chpca.ca ค่ะ So one of the first things I wanted to talk about was a document that we wrote in the collaboration on standards and frameworks for palliative end-of-life care. And this document describes what you need to focus on around patient care, patient practice, requirements for care, based on national principles and norms, the evidence available in the science literature, and this gives us a model or something that we can use as a guide in planning care, evaluating care, or surveying care for quality. ท่านก็บอกว่านะคะในมาตรฐานและเฟรมเวิร์คของ Palliative End of Life Care นั้นนะคะจะบอกให้เรารู้ว่านะคะ what you need to do about Palliative End of Life Care นะคะจะมีหมดเลยนะคะว่านะคะหลักการต้องทำอย่างไรนะคะเราจะประเมินอะไรเราจะวัดผลอย่างไรนะคะซึ่งเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ค่ะ So the whole document provides good descriptions about what we mean by health, what we mean by illness, definitions of palliative care, and I'm sure you are familiar with all of that. What I want to focus on is our square of care and square of organization. That is really a visual depiction of what we look for when we're trying to assess quality. เวลาที่เราจะประเมินเกี่ยวกับคุณภาพของ Palliative End of Life Care นะคะท่านก็จะมีคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่อง Square of Care ก็คือการส่งมอบบริการโดยมุ่งถึงนะคะ Patient Center และ Family Center นะคะและก็ท่านจะให้มองไปที่ Square of Organization นะคะก็คือให้มองไปเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาระบบขององค์กรของเราในเรื่อง Palliative Care และการทำหน้าที่ในของแต่ละองค์กรนั้นค่ะSo the first image is this one, and this shows all of the elements or the sections of an overall palliative care program. So one would need patient and family care, you'd need education, you need research, you need advocacy, and then finally the management and administrative structure or infrastructure to make all of that happen. นี่คือองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดของ Palliative Care โปรแกรมนะคะจะประกอบด้วย Patient และ Family Care ค่ะการให้ความรู้เกี่ยวกับ Palliative Care แก่เจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพต่างๆการทำวิจัยนะคะการเป็นตัวแทนทำหน้าที่แทนการสนับสนุนในทุกระดับของการดูแลค่ะ Then as a next step focusing on the patient care. Now I know this is small and very hard to read, but hopefully you can see the big print and recognize all of the things we have to think about in patient care. Disease management, physical care, psychosocial care, social, spiritual, practical, loss and grief, and end-of-life or death management with the patient and the family at the very center of what we do. ไดอะแกรมนี้นะคะก็โฟกัสไปที่การดูแลผู้ป่วยค่ะซึ่งประกอบด้วยนะคะการจัดการโรคการดูแลด้านร่างกายจิตใจสังคมจิตวิญญาณนะคะการเชิงปฏิบัติต่างๆนะคะและก็การดูแลเกี่ยวกับการสูญเสียค่ะ So then as we build our square of care, the first side, the left-hand column, vertical column, we have all those common issues for the patient. Disease management, physical, psychological, spiritual, and so on. Across the top, we have the processes of providing care. Assessment, sharing information, helping the person make decision, care planning, care delivery, and confirming with the patient and family that the plan of care is appropriate.
ท่านก็บอกว่านะคะ Square of Care นะคะดังที่เห็นก็คือว่าจะมองไปที่นะคะการดูแลในแต่ละด้าน disease management physical psychological social spiritual practical end of life and death management แล้วก็ loss and grief นะคะและในแต่ละด้านนั้นจะมี process of มีกระบวนการของการให้การดูแลนะคะในแต่ละขั้นตอนนะคะได้แก่ assessment นะคะประเมินเขานะคะเกี่ยวกับ disease management ตัวอย่างนะคะการให้ข้อมูลแชร์ข้อมูล information sharing นะคะการตัดสินใจเกี่ยวกับการดูแลรักษาแล้วก็ care planning การวางแผนการดูแลรักษา care delivery คือการส่งมอบบริการให้กับเขานะคะและก็การประเมินผลคอนเฟิร์มกับผู้ป่วยของเขาและญาติของเขานะคะค่ะ Then the other sides of the square talk about what the organization or the program needs to do. So down the right-hand side, the governance or the organization, the planning, the operations, quality management, the assessment of what's going on, communications, and in the bottom, the resources that you need to make all of this happen, making sure you have the financial, human, informational, the environment or the physical setup, and linking with the community. Those are all the elements that are necessary to make a palliative care program work. เราจะต้องมี Square of Organization นะคะใช้สิ่งนี้นะคะในการที่จะทำให้ระบบ Palliative Care ของเรา work อะค่ะมันเป็นไปได้ดีนะคะก็คือนะคะก็มีด้าน Government and Administration นะคะองค์กรหน่วยงานนั้นจะต้องวางระบบนะคะแล้วก็วางระบบการบริหารต่างๆวางแผนการทำงานนะคะแล้วก็ปฏิบัติทำในสิ่งที่ทำให้การดูแลผู้ป่วย Palliative Care แล้วก็มีการ Quality Management การจัดการเรื่องคุณภาพนะคะมีการสื่อสารทำการตลาดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญจะต้องมี resource นะคะคือเงินนะคะเงินแล้วก็สตาฟบุคลากรนะคะมีข้อมูลฐานข้อมูล Data ต่างๆนะคะมีทั้งสิ่งทางกายภาพที่จำเป็นนะคะตึกต้องมีนะห้องต้องมีนะคะแล้วก็มีชุมชน Community นะคะในการร่วมประสานการดูแลค่ะโอเคค่ะ So then when you put everything together, you get the full square. And if I was going to survey a program of palliative care, I would want to make sure all of these elements were working appropriately, and the patients and families were getting the care they needed. ท่านบอกว่านะคะการที่เราจะรู้ว่าระบบบริการของเราเนี่ยทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวนะคะ Palliative Care เนี่ยได้รับบริการที่ตรงกับความต้องการและปัญหาของเขาไหมก็ให้เอา Square of Care นะคะมาผสมผสานกับ Square of Organization แล้วก็มองดูตรวจเช็คดูค่ะ So that's the first initiative. We're trying to promote the use of this for program planning and for quality assessment. The second is an initiative called the Way Forward. And this is about trying to integrate palliative care principles throughout the whole of the healthcare system. The Way Forward นะคะก็คือว่าเขาพยายามผสมผสานโปรเจกต์ที่2ของประเทศแคนาดาก็คือพยายามผสมผสานนะคะ Palliative Care เข้าในการดูแลผู้ป่วยต่างๆค่ะ So we are drawing some of our thinking from this Australian model. And the basic idea is that most of the people are going to be in the primary care setting, in the community, in their homes, and they are going to have all kinds of diseases. But only some will need more expertise, and only a few will probably need high expert palliative care. So it means that people might see the expert and get a plan of care, but then be cared for in their homes, in their communities, by their family physician and by the nurses in the community. Okay. That's okay. ค่ะท่านก็อธิบายนะคะเกี่ยวกับโมเดลนี้นะคะคือการผสมผสาน Palliative และ End of Life Care สำหรับแคนาเดียนทุกคนชาวแคนาดาทุกคนนะคะเลเวลที่1ก็คือ primary care นะคะเป็นการดูแลระดับปฐมภูมินะคะซึ่งก็คือการดูแลผู้ป่วยนั้นคนไข้ palliative care อยู่ที่บ้านหรืออยู่ในชุมชนนะคะซึ่งก็ต้องการ
เพียง general physician นะคะดูแลแล้วก็แพทย์พยาบาล general physician ก็คือแพทย์ในชุมชนนั้นนะคะและพยาบาลนะคะถ้าระยะ intermediate นี่ก็ต้องการการดูแลเช่นว่าอยู่ในโรงพยาบาลนะคะก็ต้องการ high expert นะคะที่ดูแลเขาและในระดับที่กลุ่มที่ C นี่ก็ต้องการ high expert มากๆเลยนะคะในการที่จะดูแล palliative care ให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของผู้ป่วยค่ะ So one of the ways we are trying to move this forward is reconceptualizing the way we're looking at palliative care. The traditional model of palliative care actually only had a line down here where when disease treatment finished, then you got palliative care. That traditional model was revised, and suddenly this dotted line was entered to give the idea that maybe there is something you start at diagnosis for some patients, and you gradually add more and more palliative hospice care until the end of life. ท่านอธิบายนะคะโมเดลของการดูแลแบบประคับประคองนะคะซึ่งสมัยดั้งเดิมนั้นนะคะจะมีเพียงแค่ว่าเมื่อรักษาโรคเสร็จแล้วนะคะจึงจะให้ palliative care ต่อนะคะโมเดลนั้นจะท่อนหลังนั้นยังไม่มีนะคะฉบับแรกเริ่มเลยไม่ใช่ฉบับที่เห็นตอนนี้นะคะแต่นะคะเขาได้รีไวซ์คือต่างประเทศเขาได้รีไวซ์ traditional model ออกมานะคะโดยว่าเติม palliative care เข้ามาอยู่ในการวินิจฉัยโรคนะคะแต่ในคนไข้บางคนเท่านั้นค่ะ So now the newest approach we are using is called the bow tie model. Dr. Hawley developed this in Canada, and it's a way of trying to show how care, disease care and palliative care can be integrated right across all disease groups. ท่านบอกว่านะคะต่อมานะคะฮอลเล่นะคะท่านอ้างอิงถึงฮอลเล่ของมีโมเดลอันหนึ่งคือเรียกว่าโบไทโมเดลนะคะโมเดลเกี่ยวกับโบเหมือนโบที่ผูกอยู่ที่คอเสื้อนะคะท่านได้มีการผสมผสานระหว่าง disease management และ palliative care เข้าด้วยกันค่ะใน all disease ในทุกโรคคนไข้ทุกโรคค่ะ So on one hand, in disease management, we could be giving surgery, we could be giving chemotherapy or radiation or transfusions, but we have to keep our eye on the management of the disease all the way to the very moment of death. ในเรื่อง disease management นะคะการรักษาต่างๆเคมีบำบัดรังสีรักษาต่างๆวิธีการรักษาผ่าตัดหรืออะไรต่างๆนั้นนะคะเราก็จะดูเรื่องเฉพาะการจัดการกับโรคตลอดเส้นทางของการเจ็บป่วยนั้นค่ะ From the beginning, when disease management is a priority, it gradually gets less important. And on the other hand, the palliative care may start with little priority, but it gets bigger and bigger over time. ค่ะสำหรับ palliative care จะเข้าไปผสมผสานนะคะใน disease management ตอนแรกๆนี่นิดๆค่ะแล้วก็ขยายมากขึ้นค่ะ So we are using this bow tie model, and that is about the tie the men wear. I think you have Yes, some we men who know. wear bow ties in Yes. Thailand. But it's a way of trying to emphasize good pain and symptom management would benefit people with many different diseases, good communication, making sure we understand the patient's preferences, what kinds of things they think are important. Those principles need to be integrated all the way across the illness experience. ท่านบอกว่านะคะโบไทโมเดลนี้ก็บอกว่านะคะ pain and symptom management และ good communication เนี่ยควรที่จะผสมผสานอยู่ใน all disease of patient yes นะคะยืนยันนะคะทุกโรคของผู้ป่วยเลยนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดีค่ะ So I know we are going fast, but we are running out of time. So I'm going to move on. The last initiative, number 3, is also the result of collaboration, a network of all the agencies who are interested in palliative care and government officials. So it brings them together, and what we're focusing on, measurement, education of healthcare professionals, and making sure we have the right policy change for integration, so to support
the bow tie model. โปรเจกต์ที่ 3 ของประเทศแคนาดาก็คือนะคะการรวมตัวมีสร้างเครือข่ายกันนะคะรวมตัวกันของหน่วยงานต่างๆในแคนาดากับรัฐบาลนะคะแล้วก็มาช่วยกันนะคะแชร์ความรู้ร่วมกันนะคะแชร์ฐานข้อมูลต่างๆร่วมกันในเรื่องการวัดผลลัพธ์การดูแลแบบประคับประคองและการรายงานผลต่างๆเชิงระบบเข้าสู่องค์กรและรัฐบาลนะคะแล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายนะคะสำหรับ Palliative Care ในประเทศแคนาดาค่ะSo this network has agreed that measurement is going to help us make policy change. If we cannot measure and show what we're doing, show whether or not we have good quality, we are not going to be able to make policy change. And when we talk about measurement, we are talking about trying to obtain data that indicates or gives us indicators about quality. ท่านบอกว่านะคะองค์กรเหล่านี้นะคะก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจำเป็นต้องมีการวัดผลนะคะเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบาย Palliative Care ของประเทศแคนาดานะคะถ้าเราไม่สามารถวัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ในเรื่อง Palliative Care เราก็จะไม่สามารถที่จะปรับปรุงมันได้ If you cannot measure it you cannot improve it So I am going to use the term indicator to mean numerical measure. So a number that represents quality. And what I want to emphasize is that indicators or data can be collected at the point of care with patients. So during the interaction with patients and healthcare providers, some of those indicators will help you make then program decisions, whether or not you've got a good program